Jesus hett gseit: Wenn eui Grechtigkeit die vo de Schriftglehrte und Pharisäer nöt übertrifft, werdet ihr nöt is Himmelriech tschowe. Ihr hent ghört, dass gseit word isch: Du söllsch nöt töte. Aber ich säg eu: Jede, wo zornig af sin Bruder isch, wird em Gericht verfalle, Punkt. Wer sin Bruder beleidigt, wird defür zur Rechenschaft zoge. Und wer seit: Du Narr, riskiert i schweri Straf. Wenn du also dini Gab zum Altar bringsch und dich erinneresch, dass din Bruder öppes gege dich hett, laah dini Gab dort, versöhn dich zersch mit dim Bruder. Denn schumm und bring dini Gab da. Einiget eu schnell mit euem Gegner. Suscht chönntet ihr vor Gericht gestellt werde. Du wirsch vo det nöt useche, bis du de letscht Rappe zahlt hesch. Jesus luegt tüfer als nur af di. Zorn fangt im Herz o, bevor er zur Sünd eidetat wird. Harti Wort verletzet de Würd und schädiget de Ziel. Wahri Heiligkeit suecht Barmherzigkeit und Versöhnig. De Geischt vom Gsetz z'Lebe bringt Freiheit. Well hüt de Versöhnig Punkt Kommentier. Ha, reinigem Herz.